Bet. Yo, ça va besoin? Oh, va pas me ramener mon short. Pas de respect de c'est pas de la même. Yo, pas de respect de mon c'est pas de respect Zone ba fait moun. Dit qui est ça, m'bat ko connait m'a regarder. Vous connaissez Facebook de vous garder moun de temps en temps vous vont bailler ba ou. T'as la m'so garder bagay comme si moi bon on sur Facebook là et moi monsieur a acheté un petit on chemise peut-être pour $30 qui vient 60 combien de dollars pas connais. So m'pas songer pour ya. Mais bon bail Félixson on conseil, ça me dit partenaire. Me dit monsieur, premièrement, Félixson li moi, la paix des ti moun retire ti moun dans la rue, belle bagaille. Félicitations. Même dit monsieur, ou pas d'accord avec Mzambra là men. Moi qui t'en ça monsieur a faire. La font belle bagaille vrai. Même si si m'a vivre aux États-Unis Canada, me pas encourager Félixson dans ça la faire parce que prend bon ti moun dans la rue. Ici au Canada aux États-Unis, l'autre ti moun là même pour petit, tout faut comme on regarder lui. Ça dit Félixson pas prendre ti moun ça le soir. Va les pasteur, va les prêtre qui m'assist ici. M'va jamais dire comme ça non, moi nous va le vacher. Mais ça dit que ti moun yo après le film fermer caméra ti moun soit bien vivre. Comme l'autre là encore diamant qui ça Delson. Oh oui. Oui. Aïe c'est ça. Oui. Nous les moun qui en bas nous. Mais là nous on dit si on fait nous ka fait tout, nous pas aimer ça. Bon. Mais juste pour dire que ça monsieur a fait monsieur pas égaré, il faut Félixson continue frapper. Ou même j'ai comment il est pas MBS. Ça me dit Félixson, ou pas 5 ans non pour faire ça faire. Profiter soit faire, save l'argent. At the end of the day, man, il pas prêté. Et ça m'a dit que, premièrement, soit faire, ça m'a parlé à la gueule, qui va avoir tête, qui pense à vous, pas me comprendre. Mais, m'a dit, protéger tête tout. Parce que, ou non pays pauvre, on peut y avoir kidnapper moun. On connaît Félixson ou pas travailler, ou pas travailler. Ou pas travailler diaspora, moun ka baptiser le cachap. Mais, pour femme ou pas comprendre ça faire, non, man. C'est-à-dire que, pour nous faire ça, ou mettre tête ou en danger, pour femme après yo, pour zami ou après qu'on ait gros comme nan mon. Pour petit moun sa ou dans la rue en Félixson. M'ta Haïti, moun sa les ti moun sa yo. Pour nan yo, ka fait complot ak moun de yo pour ti yo. Ou gen madame, moun grand pile dans nous riba. Anyways, riba m'pa porter là dedans mais monsieur, mettez ça dans tête nous. Haïtien mais tout ça c'est tout moun a courir derrière. Ou pas ou dans canal la pas camper, canal la y a fait caca. Côte canal là qu'on y a bon il y a pas toute excuse votre cop canal ça gouvernement haïtien manger déjà si nous ta font bail c'est que c'est dans mode gouvernement monda parce que le m'a payé $50 là il va nous bail il va diaspora bail il va mon Haïti mon Brésil mon Chili mon c'est domaine bail c'est gouvernement bail haïtien toujours quitter côté Jacout là pour yo pas de choix là il y a pas Jacout là côté mon nan mourir il va le crier sur ce qu'il va rien mon nan ce qu'il là sauf Félixson soit faire son beau travail ou à faire mais soutenir un pays sérieux te gen loi qui kon ça relé si moun nan pas problème bon Haïti nous bat femme jeune vle nous bat garçon jeune vle si moun jeune vle si président jeune vle ça va me dire là les moun qui pas gen cerveau pas comprendre soit faire Félixson c'est normal pour manger là de nous pas travailler oh les gars oui bon avant de bouteille la jeune fois jeune tout Félixson et vend tout mes gros là ça doit pas manger on pas d'accord avant même en tant que boss pour les jeunesses là faut manger. Faut moi oh mais si pas de manger pour manger si moun soit fort pas en pile là des fois pour lever dans dormir on battre avec tu vas au principe faut manger mais mettre en tête pour doit manger c'est pas ou là qui jaloux bro des moun qui dans pays étranger moi ça va dire qui jaloux de qui ça artiste si moun dit boss ben jaloux de qui ça on parle de 15 ans ban là j'aime dans pays ça men pas jamais de prime non pas jaloux de ça mais seulement ça me dit des amis soit faire pour un pile moun c'est bel travail pour moi tout c'est bel travail tout but une question me t'a posé. Est-ce que le gouvernement haïtien a une institution qui a checké est-ce que tout le monde soit bien dormi? Est-ce que les mesdames pas dormi nous côté actif yo? Vous entendez les mesdames même actif yo. Ti garçon même Jacques monsieur yo. Nous comprenons ça me dire. Bon, il y a des gens qui pas cerveau pas comprendre. Ça veut dire est-ce que ti moun sa ou ti fin dans la rue ça yo? Éducation ti moun qui était dans la rue, qui a fumé ciment, qui a whatever, qui a pralé ciment, qui a fumé whatever. Ou pas mettre ti moun sa la caillou là men. Est-ce que vous sentez vous pas en danger avec eux?
si vous nous levé avec un haine dans cœur, pas comme des fois maman, pas comme papa, est-ce que gon psychologue qui chita avec vous? Ça m'a dit là, moun qui pense à mou dans les réseaux sociaux, pas comprendre ni. Félixson, et est-ce que Boss Ben va vous bailler comme Félixson? Non, jamais. Vous voyez comme Félixson, ou d'après. Et même je me d'abord comme canal là. Bon gouvernement haïtien, comme non pour faire canal, yo volé comme craser pays. Comme Petro-Caribé là, comme si, contre l'on à la mode, contre Sitmiki, et pas notre bon président, et pas on a pris jusqu'à maintenant dans mouda yo, qu'on a m'bal voyer comme même pas j'aime courir des rien qui volatile. M'pas courir des fake des buzz. Et ça te fait m'pas courir des bazo. Elle dit qu'on a m'bal courir des Félixson cap bay qui ça. Félixson peut la mettre maille, la manger tout la pour occuper famille, mais est-ce que vous prend danger avec Timoun ça? Parce que est-ce que vous avez sécurité pour vivre? Est-ce que le gouvernement encadre vous? Parce que normalement, il faut attendre combien de Timoun vous gagnez, comment Timoun vous dormi, est-ce que 2-3 canons seule chambre, est-ce que, bon, mais soit fait pas arrêter les amis. C'est seul nèg qui pas acheter figure moun k'ap din ba ça oui. Ou pas businessman qui t'a couru des canal, mais nous canal côté ou. Animateur canal, ou connaît grand moun qui fake. Yo pas capable soin, lo regarder pour moun yo fin fake, ça qui va suite, qui dit bon vagabond après côté. Et ça fait Haïti, les moun din vérité nous. M'bagay bon, imaginez on est que Boss Benz pour maigrir man. Yo m'gi 15 ans ba Haïti nan ve man. Grâce à Dieu bon Dieu béni, bon Dieu fait grâce, on travaille pour ça. M'pa nan vol que j'aime vol ba cap casser pour être moun. Cap prend 5 $10, $20, $1000, $2000, $5000, m'pa faire ça. M'travaille, mais Félix nous travaille avec mais protéger tête tous amis. Des moun qui pas laisser faut pas moi même pour t'après me voir comme bon pour ça. Non mon cher, m'gè l'autre m'gè organisation, m'gè pas citer non yo, m'gè organisation qui Canada, qui États-Unis, qui l'Afrique, des moun qui riches, qui associé avec haïtiens, qui gen structure, qui a dit comme ti moun yo gen, qui sa ti moun yo manger comme chambre yo gen, mais bon vous m'sé do. Félixson, même Jean ouais Jimmy en danger t'a prancer là même ba là bro. Faites si ko bois faire m'bo garanti ou pas 5 ans là encore. Ou pas l'autre partenaire te menon nan. Haïtien mais tout tintin men. Yo reme ba qui en désordre et ça fait une goyen Tchemay qui en caca. Et Tchemay ça comme si vous avez Tchemay côté bio et Tchemay là. Ou peut-être un festival compas tel côté tel bagay pas rien. Qu'est-ce président tout le besoin chef. Et yo reme tete. Oh Nixon, oui. Yo mais tout bagay qui à terre. Et tandis que ou pas jamais un américain. Regarde pas l'autre là. Jamais un américain qui a vivre aux États-Unis. Et puis comme si États-Unis c'est pays américain, ou j'aimerais la courir. Américain pour le courir dans l'autre nation, l'autre côté, ou Amérique tel côté, yo croit dans tête yo. Yo train yo fait grandir pour aimer monde. Bon tout ça l'autre partenaire ça, l'autre fait ça, les jumeaux. Bon bah conseil ça. Monsieur bonne sans honte. Nous pas songer les qualités blasé nous me pas avec nous. Et bon, me en bonne nan, nous t'avons David Biza, qui vient dans le temps ça, c'est là, rien. Parmi eux là, il y a 4 mois là, il y a des gens moi, je n'ai temps. Je bat là, faut mal nettoyer. Dentisme relève. Nous, en bonne folie, nous t'es comme si nous proposons de chanter. Qu'on y a nous échoué, nous tous ces animateurs TikTok. Chita gris, donne sur TikTok, faire show sur TikTok. Et puis penser que mon va mettre une chanter devant jazz. Puis go conseil me déclarer les jumeaux, cap prancer cap bagay. Au Canada nan nous la prancer là al fout travail. Et bah fout respect. Faut pour ça pour nous dire. Nèg qui t'a payé nous sans honte, mon a payé de nous, n'a proposé t'a fait caca sur internet sur TikTok. Bon din. David Biza et pas sans raison, Zenglin t'a prend, yo pas prend parce que depuis c'est artiste qu'on chante au talent. Ou al rete dans TikTok, ou al blaze tout, peuple la ou. Qui produit ça, pour ça pipo, pas un channel TikTok, ou émission TikTok, parce que yo, l'ici la mené. Pour ça, Ali la rivière par avec sur TikTok, pour la faire show TikTok la mené. Pour ça, qu'on y a là, Richie, pas sur TikTok. Pour ça, DNC, comment l'original Kangé. Parce que les gars, c'est chanter, ils chantent, ils se chanter, qu'on chanter, les chanter. Mais nous, même nous, échouer dans chanter, qu'on y a fait caca sur un TikTok. Et puis, nous pensons qu'on va faire carnaval là, ici, on va le courir nous, bro. Mon TikTok a courir pour juste pour nous dire, partenaire, ça, et comme les Félixson.
protéger la vie, t'as des frères. Tout ce qu'a fait là, Jovenel Moïse Fabien ton président. Il y a tout bail. On connaît ou pas l'autre choix pour faire petit corps même pour manger avec femme ou me veiller corps. Si mon nom prend la risque, yo danger un peu, bro. Gen qui pas du bail, ça dit oh, fait bien travail et puis vous même. Si moun so la gen petit couteau là, yo va dans ka même, yo Haïti m'de tout. Si moun so là comme si et puis si moun so ka fait si moun so mal pareil yo. Et si moun yo jaloux. Make sure qu'on mette tout si moun yo pas seulement comment il va diamant, Delson, oui, ça pas. Oh oui, monsieur sage, oui. Haïtien met tout bon, oui. Depuis Haïtien du bon moun, il finit manger tout grain jour. Oh, boss ben du bon moun. C'est parce qu'on va le gratis. Le jour du faut le payer. Ah, pas fait tout ça, pas fait. M'pas bon moun pour d'abord m'bour ça parce que m'a pas vérité. Ah, ni c'est déjà parler de tété. Parce que on me parler de canal là. Oh, combien comme vous voyez pour le canal là? Eh bien, combien comme vous voyez pour le canal là? Eh bien, interrogez-moi. A dit un canal qui quand on ouais on bagaille public. Dans qui pays sérieux ouais bon bagaille public. T'as donc pour le bâtir. Dans qui pays sérieux pays développé tant au Canada États-Unis on bagaille public pour le fait pour que gouvernement pas accepter, gouvernement pas participer. Montréal qui un centre belle. Tout gros match boxe, Céline Dion gros superstar et 50 va jouer. Et privé cette vidéo tron privé, mais gouvernement accepté. N'a fait un canal public qui privé, il privé le public. Gouvernement pas parler. Tout n'est capable de jouer dans le canal là, kaka fait. Tout businessman, tout artiste, tout animateur, qui joue au canal là. Kaka a fait. Yo connaît pas petit non merde. Dans le gazman, monsieur t'aime raison. Non, m'vle raison, m'vle Haïti raison. Monsieur écrit depuis mercredi à 9h PM, frère, qui j'en ouye. Voilà, je peux répondre. Et pas pour dire, Répondez pour moi. Répondez pour moi. Ouais, m'tap content, pile, tout team chochonnette là, t'ap content. Ma réponse, monsieur, bon, vous soufflez là. Ça va dire, ça va pas être sur moi, que me répondre, pas répondre, mais m'a répondre. But, moun kap bataille là. Vous voulez me râler, monsieur, maintenant live là? Vous voulez me râler, monsieur, maintenant live là? Regardez. Vous faites le chef, oui. Vous capable de gérer là. Vous mettez Galil. Ou qui doit faire ça? Ou tu as fait? Pas que le monde qui a fait ça. Mais me répondre, monsieur, vous mettez Galil. Bon, par contre, pour ça, nous obligés de faire ça. On va demander Chabi pour. Non. Nous pas obligés. D'accord. Qui doit dire on parole. Et vous n'avez pas le niveau parle. Comme soit parler chinois, Chinese a dit chang chang chang, moi me dit chang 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 tendez. Et vous allez dire $1 million et puis m'a pris un dame, pas comprendre. Ça dit éducation. On pas qu'à sortir parce que si me dit on parle, on n'a pas comprendre ni un niveau a. But imaginez, ça m'a dit m'a promettre. Mais j'ai monsieur mettre là non. Moi pas blairer. But mais me savez que lui Jeune Nino. Ah, mais nous avons pu gérer ça là. Pendant ce temps, Bah kon pas là. Bamdou, on va y bosben. M'ba l'expliquer on bagage jodi là. Moi t'ai regardé Frère Lixon dans une vidéo. Gon dame qui dit Frère Lixon dread qui dans tête moi c'est lik van moi dread là. Yo publié. Mais là vinn regarder me dit est-ce que Frère Lixon fait ça qui passe là, il fait Frère Lixon pote plus mauvais bagay ou plus bon bagay dans la communauté a. Me dit li pote plus bon bagay. J'étais vieux déclaration d'âme dans fait et puis me quitter frère fait travail. Bah j'aime parler de ça. Imaginez une fille qui vient parler, une fille qui vient dire c'est Ligue Van moi duet qui dans tête moi. Non chaud. Bon Dieu parle là pour Coco fils pour nous comprendre. On passe plus haut, parce que travail m'a fait ta fait pour comme oui on aller. Sénateur m'a dit parole. Il va couper ça. Mais comme Coco fils m'a dit ça pour nous comprendre là toute dame qui là tout Kimberly. Est-ce que vous connaissez que parole me fin dire ça dérange Félixon. Félixon pas dormi, me connais à quel fil là parce que ma monsieur conseil. Moi même qui est petit moi. Malgré au fait un peu étranger ou à l'église, y a pas menti. Allou pour ti moun k'ap rale Simon dans la rue. Si moun sa ou prend ou mettre le dormi mais avant la vie ou en danger. Ou camper sur internet. Ou demander moun zel cachap, pop famille ou a pas $1 million. Yo ka kidnapper ou. Nous faites attention.
M'di nan parole là. Et Bosman, Il coupe artiste. Il gon appel. Ça veut dire, juste pour montrer que m'a dit, monsieur, fait pour le prendre précaution à ville. Et là, même ma boba qui peut-être déranger moun yo, là me dit, pas grand rien dit, monsieur, pas man ti moun yo nan nuit. Qu'on a fâché, m'ba jamais dit le man yo. Mais qui valait pasteur, qui fait qu'à déjà, qui valait prêt, qui fait. Si me dit ça au fâché, valait moun qui dit massisi, pas dit moi, m'ba massisi. Mais si me dit ça, ça dérange, wow, something is wrong. Combien de nous connaissons déjà, il y a des gens avec bon père, des garçons liés, bon père moyen. Est-ce que menti, mesdames? Non seulement, parce que quand on arrive dans la pratique, on dit ça, je crois que c'est un commencement de conversation, qu'il faut arriver là. Vous comprenez? C'est parti ça. Kiama, rele kato di kato kon sa live lan bral tombe. Dil s'il rete trop nan appel lan live lan tombe. Parce qu'on paie, non, boss ben. C'est pas parce qu'on paie. Vous comprenez? C'est parti, ça joue, on là, en vont arriver jusque là, j'ai l'impression que commence et puis on a lagué, sur la guerre. Est-ce que vidéo, est-ce que vous regardez cette vidéo? Non, pas quoi, même juste parce que notre travail monter, m'entendre ou même ensemble avec Sénat qui a parlé. Oui. Non, mais juste pour me dire, la vie en sacrifice s'allier. Je sais pas dans la vie, c'est que, moi-même pas qui de ça. En réalité, Jésus est venu sur la terre. Jésus guérit moun sur l'air pour que les gens la croient. Ah, Chloé, monsieur. Jésus a bien moun manger, il va bien. Mais, même pas Jésus. À the end of the day, quand ça ici, mais, Donc, on va faire. regardez, on dit écrit. On est comme bon, racontez-moi là. Même dans l'hôtel, moi là. Écrit qui ça, là, écrit dans le monde. C'est un monde, peut-être ça, moun n'est pas gain. Mais malheureusement, Haïtien, ça pour nous apprécier, nous aimons les gens qui en bas pour nous bailler des dollars, nous bailler. Mais le monde n'en fait, faut, on n'a pas la Don Kato. Il y a des gens qui ne connaissent pas Don Kato, nous levons ensemble. Là, on campé, ouais, soit j'aime moi, publier côté, m'a parlé avec le premier ministre Québec. On est après 7 ans entré dans l'avion, m'entre à transater le créel, après 7 ans, venu chita devant, m'a fait interview avec elle. D'après monsieur Jérôme. Juste pour me dire que, à the end of the day, seul bagage que j'aime faire, Kimberly, Coco Fils, pas jamais aller essayer de défendre nous devant un imbécile. Ou un monde qui saute là, ça le comprend net. Même sous Redil, là, il a coupé l'ongel, il faut pas être l'autre, et puis après, ça te gagne. Et, monsieur Mouté Don Kato, Félix son crime depuis mercredi. Et là, m'a regardé, moi répondu. Parce que grand frère là, du temps d'elle. Non, mais mercredi, monsieur Bakwe. Mais, m'en font déclaration. M'en font déclaration. Déclaration que je faire là, je ne vais pas me couper ça. Moi-même, je suis serviteur bon Dieu. Don Kato a parlé, les autres après ramasser enfants soldats en Haïti, monsieur on qui travaille. Mal cité soleil, pendant faire des armements sous Préval, côté 4 jouer, poto, zam, on est tiré en l'air, m'a filmé. Ça dit qui ça? Ça me dit là, gros problème. Même pour monsieur, ouais, frère Linson, si le côté moun cap prend bagaille, te garde bon, il a mettre devant, et il parle belle. Parce que ça me dit, moi, je me pas accuser le d'un rien. Me dit, si Haïti est bon, comment on est en fondation, comment là, mon voit, est-ce qu'on comment il joue? Même propre famille, c'est après, parce que il n'a pas gagné, il joue $1,000, on c'est 10 000 jeunes. Mais Haïtien, they don't know me. Mais, regardez, et puis, m'ba vérité, mais, ou plus une vérité, eh bien, allez. Diamant dans bidonville. Li wè l'oti jeune nan tout. Et ti monsieur ça yo bel ti garçon, li wè ça l'a fait. Ouais, qui ça l'a fait ti moun yo, fermez bouchou. Et la jeunesse pas besoin comme modèle. Montréal Canada pas reconnaît tout. Et pirate lié. Yeah. Alors question ça pas parler là-dedans. Boss Ben son moun qui finit sur toute la ligne. Boss Ben pas gagné dans li qui bon encore. Même bouche nou et bouche li ap décalé. C'est parce que monsieur fait ville seulement, marcher dormi côté garçon yi. Et ça boss ben ça. Et jeunesse là, nous pas capable d'attendre rôle comme ça. Frère Lixon, dans un pays qui pas marcher. Dans un pays qui gon bon ti moun k'ap vivre dans la rue, li forcer il met tête li
coton bouc maré, langage en dehors, et là le manger. C'est normal, nèg la et exposer, utiliser maïli pour que le fonctionne, c'est normal pour le manger, pour le boire. Quand on fait boss ben qui pas utile rien pour la société, qui absolument pas camper sous rien, et puis qu'on y a qu'à camper pour le penser le cas dénigrer. Bon, ça Félixson utile avec la jeunesse, la société, on voit les comme ça l'utile. Boss Benz, c'est moun qui crase Radio Nationale. Boss Benz, c'est ancien Tibouric. C'est moun qui te qu'on a porté à aller pour tourner pour continuer faire ça ici. Passer sous frontière. C'est ça. Boss Benz, c'est son restant la société. Donc, dans ça, Félixson utile jodi avec des jeunes, des petits moun adolescents, que jodi a te ka dans n'importe problème fait antenne bandit, et bien le retire dans la rue, hein, m'ba rien qui mal. Dans des grands pays, c'est sûr que l'État a bien yeux pour regarder comment ti moun sa dormi, est-ce que ti fi pa dormi avec ti garçon, est-ce que ti garçon pa dormi avec ti fi, comment yo nourri, comment yo organisé yo. Non pays qui peut-être qui gon l'État. Bon, l'État pas penser pour ti moun. Alors, vieux prochain, li mette au service de la République, et puis pour pas rien ça, qui dans toute vieille bagaille que la société pas accepté, et puis c'est lui-même qui a dit que Félixson, m'a bin faire bataille pour Félixson. D'ailleurs, me senti ça m'da doit faire comme ta camper là m'da bal suppom pour le prendre plus timoun. Là m'da utile. M'da ka ballon conseil. M'da ka dire mais qui ça m'da plus remé. On pi bel local, mais qui gens pour prendre plus timoun, sus pas prendre plus que le gain là encore. M'ka faire ça. Bon, on reste en moun comme ça. On moun qui raille moun pour rien, vieux boss. C'est internet vrai ta pour mettre ton vieux boss Benz sous moun et dadou ka parle avec. Ou pas grand rien qu'on capable dit de dadou. Camper pour faire ta contact là. On connaît les vim les là parce que fin mou enterrer ou pas enterrer. Et ou pas capable de parler de Timoun parce que quand on est Timoun, pas ta doit passer là. Et nous comprenons ça puisque c'est petit garçon candidat pour ta sentir à l'aise, c'est ou même qui t'a pour dans place Lixon et frère Lixon non. Ti John met caméra et tout couper pour Boss Benz pour suspendre parler dans question de jeunesse pays. Pas jamais encore essayer. Pour parler de adolescents yo. Adolescents yo besoin assistance moun qui gagne moralité ou sont immoral. C'est des petits moun qui pas gen parents. C'est des orphelins. Et kounya connaît qui ça gen là puisque Timoun c'est pas gen parents, orphelin ça yo. Si c'était lui qui était dans place frère Lixon non, j'en ai besoin Kobia et ti l'autre tito et l'autre chanteur l'autre jeune non. Ti chanteur Dibengo, il manque Kobia lui. Ou va on ça Kobia? Et Kobia mette sous cou. Quand Timoun ça tape sous côté lui. Malheureusement c'est pas cal dans pays, Thomas toujours là. Et par l'État ici, nous fait et Boss Benz pas qu'à Haïti, mais jeunesse nous. Hein? Eh bien, avant monsieur était parti quitter Haïti, t'es bon boss, monsieur était bas mission service et puis monsieur tout sauvé service. Olé. Olé. Et ça cause il pas mal le pays pendant 15 ans. 15 ans. Boss Benz pas parler dans parole ti moun. Bas âge, pas parler dans parole jeune petit garçon. Et tout le monde connaît qui ça, cap traverse parce que le weti nèg là et